den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Wete ki dia? Tabata djamars kaba dieskuater di januari. Aki un luna ta dieskuater di febrüari ta San Valentino. Ay Dios! Mira aki. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo tantu riba tenen lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku awe bilyart, bilyart ta ranka sali awe den Kompleho Deportivo George Nicolaas ku su temporada. Pa aña 2020, ya ku 2019 nan a kuminsá kaba pero ta reanudá e kampionato bola ocho di bilyart awe ku tremendo clash mi ta bisa bo. Ora e ekipo di Sharpshooter enfrentá ekipo di Azteca den tremendo kompromiso pa lokual ta trata bilyart. Aya banda na Hesus sea Barcelona ta retirá Ernesto Valverde. Valverde a e retiro serka di Barcelona mas ku klaro. Para que aprenda. Ay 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 resultado ta konta. Si ni resultado ayo Colon. Colon ta na kandela. Manager i gerente general di Astros a retirá. Tende bon den skandal di hortamento di seña. Tantu manager i gerente general di Astros retirá. Aya banda nan e doño di Astros tambe un aña largo tin cu wanta riba suspension tambe. Ay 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 ta con ta asina aki? Cosnan ta peligroso. Ora bo ta haci cos cu no ta bon mas cu claro. Nos tin un cantidad di informacion deportivo pa bo bon skit bon bay niun caminda pasobra taki tin deporte na 94.7. Sinta duro! Sinta strep, pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos a waña pitin pam pum. Emisora di Weganan Olímpiko Tokio 2020 ta Radio Bos di Boneiru. Bum! Bala bala! I nos ta bek den nos seshon di deporte. Bo apetito bai kome awor aki. Bon probecho. Pa bo ka kabi kome kaba mas ku klaro. Pa tur esnan asina ke blan saludo un pon di rekoshon i si bas ya we ruman. Pa bien bai bolo bin tur kos bon abri bo fecha natal. Awe ku ya kaba ta djamars 14 di januari. Aki un luna ta San Valentino. Kuminsá warda e plaka e wetjesnan pa kumpra regalo di San Valentino. I nos ta kuminsá den ámbito di deporte lokal. Awe ta kuminsá bola ocho. Bola ocho ta ranka sali awe den Kompleho Deportivo George Nicolaas. Awe ta kandela ruman. Bilyart ta la goma awe pa kontinuá ku e kampionato ku a kuminsá den 2019 i ta sigui awor ku ta aña 2020. Mas ku klaro, Keda pendiente pasobra ku bilyart ta bai den tur su intensidat pa lokual ta trata e parti ei. Mas ku kla nos ta wak ku nos por haña señor Aaron Martes na liña ku nos por papia kuné un ratu mirando ku e ta presidente di e federashon di bilyart boneriano. Nos ta wak un ratu na spañol Feliciano, shete sero un, ochenta i seis ochenta, shete sero un, ocho seis ochenta. Ta wak ku nos por papia huntu ku Aaron Martes un momento. Ku hacia tin tempu pa nos por papia kuné i mirando ku awe biljart ta ranka sali ku su temporada ya ku ya el a ta den kaba pero awor ki dor di e e break ku nan a tin e paro ku nan a tin di di december awor e ta kontinua ku e kampionato bola ocho. Mas pa lokual ta trata deporte, deporte mi 94.7. Aya bandanan kosnan ta mustra hòtjes. Mañan ku Dios ke tambe tin futebole. Futebole mañan ku Dios ke ora Vitesse enfrentá ATC. E un partido sumamente importante pa tur dos ekipo. Ekipo di ATC ke suigi subi riba e tabla di posishon, nan tin kuater punto. I Vitesse tin su shete puntonan kaba. I Vitesse ke hala pega un tiki mas riba Atletico Flamingo. Ya. Ke men di ban wak ki ta bai pasa. Kos ta mustra sumamente interesante pa lokual ta trata futbòl. ATC ku e gana di sigui subi riba e tabla di posishon i hala un tiki mas aserka na e rant di e di kuater ekipo, ya, pa asina nan tambe por aspirá ku dos tres viktoria mas drenta den e promé kuaternan. I ekipo di Vitesse ku shete punto Ke sigui subi y nan tin chens tambe si nan coge un victoria mañan ta haci 10 punto si ATC gana nan ta haci 7 punto pareu cu Vitesse. pa asina ei hasi e kos mas kayente pa lokual ta trata e parti di futbòl mas ku klaro. E men di bo wak ki ta bai pasa pa lokual ta trata e parti ei di futbòl ku ta kontinuá mañan ku Dios ke. Mientras tanto Barcelona ta retirá Ernesto Valverde. Valverde ta haña retiro serka di Barcelona despues di dos aña i mei ke tabata direktor tékniko di Barcelona i asina ku e resultado no bon ku Barcelona no a yega final di e Supercopa a pone ku esei a pone nèt e druppel di mas kaminda ku nan a disidí ku ya nan ta retirá Valverde i Kike Setien ta bin na su lugá. Men di Valverde a haña retiro for di Barcelona. Wow, ke men di ya bo sa ku no ta fásil. Resultado ta konta. Tur kaminda awor aki ta resultado ta konta. Nos tin Aaron Martes na liña i nos ta bai kombersá un ratu huntu kuné. Aaron, un bon tardi. Danki pa aseptá nos invitashon. Bon, Wati, bon tardi. Bon tardi na Feliciano i naturalmente na tur bo radioescuchanan. E danki ta gol. Nos tei. Ok. Nos sa cu awe ta un dia toch di basta alegria pa bo persona y bo directiva di mundo di biliard, pasobra bosan ta Febibo, Federacion di Biliard Boneriano, y awe e campeonato cu a cuminsa den 2019 cu a coge su pauze den dianan di fiesta ta reanuda awe den Complejo Deportivo George Nicolaas cu dos tremendo partido. Conta nos. Bon, sigur wak manera bo a bisa ei. Nos sigur ta hopi kontentu ku nos por inisiá awe ku nos di tres buelta. Kaminda ku bo ta baña bo ku ekipo di Azteca kontra ekipo di Sharpshooters i e otro mesa bo ta haña bo ku ekipo di Don Touchable kontra di Ricochet. I naturalmente pa mas den trai merdie tambe lo tuma lugá e tòsmentu pa e di dos breker di. Bebe kaminda ku for di awenochi nos lo kuminsá entregá e skema di e weganan ku lo inisiá djaluna. Ke men nos ta sali full speed. Ok. Aparte di ta presidente di e Federashon di Biliard Boneriano, bo ta presidente tambe di ekipo kampion di Boneiru aktualmente ku ta ekipo di Sharpshooter. Bo ta presidente, Kapitan. bo ta, bo ta kapitan, perdon, di e Korekto. ekipo di Sharpshooter. Dos pechi tòg, kon bo ta distinguí esaki? Na momento ku bo ta na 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 kompleho deportivo, bo ta presidente di Febibo i alabes ora bo ekipo ta hunga, bo ta kapitan di ekipo, bo ta manehando ekipo. Kon bo ta distinguí esaki? No, e ta fásil. E men gewoon ta transparent, kurason limpi. Anto e dushi ta ku mi hungadónan sa ku si nan hasi algu ku normalmente por ta un kos chikitu ta pone den reglamento pero seka mi nan ta ñe dòbel. Mi a komprendé. Ok. Mirando ku e ekipo di Sharpshooter a terminá e di dos buelta ya na promé lugá na momento ku nan no tabata na promé lugá nan tabata. Korekto. Di dos lugá nan a pasa e kompartí e promé lugá, despues nan a pasa bai e promé lugá, ya terminando aña nan a kama na di promé lugá. Kiko esaki ta nifiká pa abo ku ta manehá ekipo na e momentunan aki? Bon, e ta e ta e ta un alegria sigur, pero naturalmente bo mes por a eksperensiá den tur e weganan ku ta tin den e promé dos buelta ku tur e weganan ta kayente. Kemen ta kada un adó ku bai mesa nan tin un zòrg di hasi trabou, pasobra biliar ta keda un deporte individual. Anke ku ta parti di ekipo pero bo ta ta bo so ku bo so na mesa i ya i di e parti di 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 manda e persona indiká na e momento indiká. Anto esei ta dunando su su frutanan. Pero esei ta kos ku tur ekipo ta hasiendo, so bo ta mira ku den e promé kuaternan tur ekipo ta ei ei. Ta yen kos por sosodé ainda den e di tres buelta aki, pero nos ta bin sigur pa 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 nos tin un bunita di tres buelta asina preparando pa playoff ku lo ranka sali un siman despues ku di tres buelta finalisá. Ok. Seka bon mi mira bo parti di maneho no tin superstar den team. Te men di si ta ti bo ta den movishon bo ta hunga si bo no ta den movishon bo no ta hunga. Korekto. Te men esei Bo sa, e ta, e ta un parti tambe kaminda bo ta, bo ta duna balor na esnan ku ta, ku ta yegando i plus ku ta bezig ta train. I, i, ya, biliar ta un deporte ku mas bo tira, mas, mas, mas bo ta keda krese. Ke men, ku bo mira den tur nos weganan bo tin, por ehèmpel, un Andrew ku a krese enormemente e aña aki, òf e kampeonato aki, bo tin e yu hòmber kriansa di dje. Bo tin Jimenez, bo tin Jimmy, ke men bo tin diferente di hungadornan ku ta hañando mas loke nos ta yama playing time i e ta dunando resultado. Ok. Abo soño semper ta tabata ta tambe pa activa BSF, Bonaire Sport Federatie. Nos a mira den prensa ayera cu toch Juni Vos tambe tin un aspiracion pa activa Bonaire Sport Federatie. Bia pasa bo a bisa mi bo tin no uno ni dos, tres sede pa bay den Bonaire Sport Federatie. Con e pensamentonan ta pa cu biliard pa forma parti di Bonaire Sport Federatie? No, sigur cu si, te ainda Komo parti di direktiva nos no ta tin kombersashon direkto ke men huntu ku e otro federashonnan. Mi tambe tuma nota di e komunikado, plus mi a skuch'el na otro radio emisora kaminda el a pidi pa, si mi no ta kiboká, pa awe pa un reunion serka dje na na su su kantor. Pero ya, lamentablemente di nos parti nos no por tei pa motibu ku nos ta reanudando nos kampeonato awe. Ku ta mitar di ocho. Pero no sigur Faith den wou bo sa ku semper nos a keda boga pa pa e parti ei te ku nos a bai djelewe pasobra e ta pone den e matutino tambe ku nos ta den e bo por bisa e prome federashon ku ya nomina hendenan kaba òf a menshoná ku nos tin kandidatonan kaba ku a wòrdu aprobá den reunion general ku un di nan sigur ku ta señor Manolo Soliana ku te ainda ta ta ready steady go pa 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 nos forma parti i lanta e parti di Bonaire Sport Federatie kaminda ku mundu deportivo di Boneiru lo ta hopi mas mion sirbí si nos tin un federashon mama full full aktivo anto ku hendenan dinámiko ku tin gana di traha pa hiba e deporte boneriano dilanti. Ok. E aña aki kon ta pará despues ku nos kaba di hunga nos weganan di bracket pa asina move pa e weganan Panamericano? Kon nos ta preparando despues di weganan di bracket ku tin? Tin sede kla kaba òf te ainda tin paisnan tentativo pa bira sede? Kon esei ta ainda de otro? No, te ainda no tin nada konkreto pa e parti di pool. Pero p'e parti di loke nan ta yama biliard, ku menos un di tres banda ku esei si, ya Peru a pidié kaba. Esei lo tuma lugá den aprel, pero nos ta wardando ku pa mas tardá den kuminsamentu di di fin fin di febrüari, kuminsamentu di mart, ku nan lo anunsiá e dos te tres paisnan ku ta tentativo pa e parti di sede. Pero te ainda den e grupo di app ku nos tin di tur e presidentenan, ke men Peru so a sali tuma e e parti di di tres banda ku lo tuma lugá na aprel, e Panamericano di tres banda. Loke nos no ta hunga aki tres banda. No, aki banda te ainda nos no ta hunga, pero tin un mes asi pa dos mes a kaminda tin nos tin nos hendenan holandes europeos ku si ta praktikando, ya nos a aserká nan kaba pa pa nan bai forma nan mes di manera ku Nan tambe lo por bin forma parti den e famia di Febibo ku nos lo por inkorporá un un disiplina mas, ku ta e disiplina di tres banda. Ok. Ki diferensha den e tres banda ku ku loke ta un anda bola ocho, bola nuebe, dies? Ki ki diferensha tin? Bon, e diferensha ta ku bo tin e e mesa, e midí di mesa, foral pa parti internashonal ta keda mesun kos ku ta nuebe pia. E paña ta kambia, e ta bira paña den direkshon di shete sesenta. Ku ta ku ta un paña ku ta kore hopi mas tantu. Anto einan e mesa ei e no tin e no tin buraku, e men e ta un mesa ful será. Anto ta bo bo ta un gele ku tres bala. Bo ta un gele ku tres bala, anto e ta e ta bai pa pa puntuahe. Ke men kada kada un sèt esun ku yega 45 promé e ta gana e bo bo por bisa e promé sèt anto e ta un best of five. Anto e nan bo ta sigui krese, anto segun bo ta yega mas den final, ta wega nan ku bo por volg tambe si bo bai riba YouTube, bo ta haña tur informashon tambe di tres banda i tambe wega nan ku ta hungando di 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 mundial ku ta esei nan, pasobra esei ta esun mas popular oral den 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 Sur Amerika. Ku bo mira un Colombia mes, Colombia ta top den e den mundu pa nos di CPB. Den e parti di tres banda. Ke ben ultimo mes ku ta tin mundial na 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 Rusia, bo ta tin e colombiano Morales ku a sali number kuater di mundu. Mi komprendé. Sí, ke men e e ta un deporte ku ku mi ta kere bo mes a eksperensi'é na Colombia ultimo ku nos a bai. Sí, sí, sí. Mayoria sieto di biliar ta mesa di tres banda Tres tin, masha banda. poko bo ta haña mesa di Di pool. Si, aki banda na Bonaire sa den banda. Den banda, si. Finalmente Arold, un nota positivo, tin hopi caminda nos ta mira cu tin mesanan di biliar ta wordo coloca na e momentonan aki. Kimen di hopi establecimento, bo bisa lugaresnan cu ta move te lochi laat, etcetera, tin mesa di biliar den nan awor aki. Ke esaki ta nifica pa Federacion di Biliar Boneriano? No, manera cu mi a splicaba den ultimo entrevista awaki, pa nos sigur Ta ta algo hopi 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 grandi, e men hopi great pasobra asina bo ta bo ta mira ku mas i mas hende ta bai ku e direkshon pa praktiká e deporte di biliar. Pa kasualidat ayer anochi mes mi tabata mi a bai tuma nota di esun ku a wòrdu armá na na Nadia dos na Ambuana, pero segun mi el a kambia di nòmber awor aki, pero ta esun na Ambuana ta un di un di e mesanan ku tabata di ku nos a trese Boneiru di Panamericano di 2013. I ben pa mi tabata un satisfakshon di mira e mes ideanan. Awe e ta será pa e kabe atendé e parti di e lus, paso kaminda di Larmeta tremendo anto ta ya mi a yega ayera aña manera un seis shete hende nan ku mi konosé ku den pasado ta tira biliar ta tirando riba e mesa ke men nan nan ta biniendo bek. Mi a comparti. Tremendo. No, hopi great, hopi great sigur. Abo tambe ta vigila tur cos djacerca. Si, si, ke men tur tur e camindanan cu yega, ya, bo ta cora e trabou cu mi ta traha prome cu mi a bin traha pa Herrera tambe ta, mi ta hopi liga cu e comunidad chines. Ke men di mes for di ora cu nan logra haña nan mesa, prome cu nan ta yama tambe pa nos wak e sitio cu nan ke bute. Wak e distancianan pa nan tene cuenta ora cu bo ta stroke cu taki pa ora di kibra bo tin cu pone mesa den un direccion caminda e kibrado no ta bay riba e bo clientela of caminda tin glas of so bo tin ora e bola bo bula ke ben tur e partinan mi ta haya masha great mes y naturalmente mi ta yuda nan cu mil amor pasobra esey ta nos tarea. Como directiva promove e deporte pa sigui bay dilanti. Ok. Bon, nos ke yama bo danki pa a drenta serka nos. Nos mes lo ta e banda di Complejo Deportivo George Nicolaas awe pa nos tuma nota di e partido awe ku ta bai sigur ta un kayente entre ekipo, tur dos partido ta kayente, pero un di e ekiponan mas ariba ku ta ekipo di Sharpshooter ku ta komandá tal posishon hunto ku ekipo segun mi na di tres lugá ku ta Korekto. Dia di Azteca. Azteca. Tur cos bon y exito pa e continuacion y e parti final d'e campeonato di biliard 2019, 2020. Sigur cu si. For dje kinan mi kier invita na tur nos pueblo di Bonaire y vooral esnan cu gusta bon weganan di biliard. Bin awe, bin awe, bin disfruta di tremendo weganan di biliard di nos campeonato cu lo continua cu su di tres buelta dedica na rumannan Clarenda, Jos y Julius pa asina nos sigui, nos sigui padilanti pa wak ken lo bay kita of purba kita e titulo for e sharpshooter e aña aki. Ta cos cu mi ta duda pero ya, wak bin curason na lugar awe nochi. Si bo kurason no ta na un lugá, keda keda pará pa fasi bo chincha numa. Bala bala. Feliz atardi. Danki. Ok. Esei tabata Aaron Martis ku nos por a kombersá huntu ku e ta presidente Federashon di Biliard Boneriano ku ta Febibo ku ta reanudá nan kampionato ku a kuminsá den 2019. Awe di tres buelta ta kuminsá e último buelta tambe, esei por sierto tambe, e di tres buelta. I despues pa bo haña bo ku despues ku e bueltanan terminá e playoffnan di biljart boneriano. Tremendo. Mas pa lokual ta trata deporte, kier un oyente a manda pa mi un dokumento. Mi sa no unda saka e dokumento aki nan, no? Ya, ora mi a remarká ku un dado momento wak ku e Subimentu di vastgoedbelasting. Bo bisa, nan ta bisa opcenten. Bisa gewoonweg ta un subida tin di vastgoedbelasting. Mester bo usa palabra lo de opcenten kiko kiko no. Ta un subida tin di belasting pa ku e proposishon di e motibu ku nan ke subi e belasting ta pa deporte, kultura ku peskeria. Ya, esei nan a usa pa subi belasting di vastgoed. Kere tur hende sa ki ta vastgoedbelasting. Si bo tin di dos kas, ya, di propiedat, bo tin ku paga vastgoedbelasting. Inmóbil. Ya, si bo tin un negoshi, bo tin ku paga vastgoedbelasting. Ya, si bo tin un apartamento, bo tin ku paga vastgoedbelasting. Esei nan a usa pa subi. Pa haña plaka. Anke nos a bin ku un proposishon, nos a bin tende un kos aki, subi algun sèn riba liter di gasolin, nan no a tende, nan a hasi uso di kosnan inmóbil manera bo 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 kas di dos kas, bo do apartamènt ku bo tin, negoshi ku bo tin pa bo subi mas belasting riba nos akinan. Ya, riba nos ku ta atendé òf nos ku ta un tiki den mundu di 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 negoshi. Si bo ta un apartamènt tambe, si bo tin di dos kas ku bo a traha pa mañan ku Dios ke e tiki penshon ku bo ta haña por ta di behes, bo ta lèn un tiki riba e entrada di e kas, nan a subi belasting riba dje. Pero un yente a manda pa mi, sa ku ta den mi den mi app mi tine òf ta den e parti di di. Di otro mi tine, el a manda mami un documento, mi ta busquele ma ya mi ta ñe sigur, a cu ta den messenger el a mandele, dor cu mi woti wak un papel aki nan, caminda Hulanda dispuesto pa yuda pa contribui den deporte aki na Boneiru, pero e no ta compronde dicon ta subi ya vastgoedbelasting. Pero e tabata un ex presidente di e federacion di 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 futbol boneriano, ya, un ex presidente di e federacion di futbol boneriano cu a manda e parti pa mi, pero si mi no hañ'e awe, sorry, mi ta busquele y mi a rece tambe pa colmo y en berdad tin pone cu Hulanda a firma un acuerdo pa asina yuda deporte aki na Boneiru. Anto ora nos ta puntra, Ey, e documento ey, el a bini den publicidad, con bini toch tin ayuda di Hulanda ta subi ya e vastgoedbelasting? Ta pregunta cu tin, ya, y lo mi busque. Lo mi laga sa con copia di dje y lo mi wak cu mi paña diputado Kroon pa mi puntr'é tin un acuerdo aki nanan cu Hulanda a base cu nan ta dispuesto di yuda ya pa cu asunto di deporte na Boneiru cu a wordo firma pero toch nos ta nos cu un subida ya di vastgoedbelasting riba nos pueblo. Ta bon pa wak. Kier sa mi tin akinan. La mi wak. Si hasi un tiki mas grandi. Esei ta Caribe Sport e ta bisa en Preventie Akkoord 2019, 2022 Samen samen naar een gezonder Bonaire e ta bisa. Openbaar Lichaam Bonaire vertegenwoordiger door gedeputeerde M. Den Heyer hierna te noemen OLB. E ta binti Ministerio van Volks en Gezondheid, Welzijn en Sport, vertegenwoordigerd door staatssecretaris Blokhuis hierna te noemen. E ta bisa over, overwegende dat, ta bisa asina aki, a, ta ta chikito riba e telefon, bo tin wak bon pa bo resa un tiko na drechi, ta tur chikito riba e telefon aki. E ta bisa, a, partijen het belang inzien van preventie en bereid zijn om structureel te investeren in sport en preventie om de gezondheid van de inwoners van Bonaire te verbeteren, di e gezondheid, e salú di e habitantenan di Boneiru pa mehorá esaki, verbeteren, e ta bisa en partijen het belang onderkennen van de medewerking en constitueeliteit van betrokken maatschappelijke organisatie op Bonaire bij het komen tot resultaten. Oké? Het bisa partijen verklaren met hun handtekening de volledige inhoud van het akkoord te onderschrijven en uit te voeren. Men di partidonan ta akordá ku nan firma de volledige inhoud van akkoord, di e akuerdo, te onderschrijven en uit te voeren, pa ehekutá esaki. Sorry pasobra e letternan ta asina chikitu ku ta ta milager bo tin ku hasi bo resa kor riba telefòn. Ke bo ta habia si e grandi pero bo tin ku bai poko poko pa bo resa. Het Caribisch Sport en Preventie Akkoord. Kent een ingaandatum, het men di un fecha di kuminsamentu, ingaandatum, van 15 mei, diesinku di mei 2019, en loopt tot en met 31 december 2022. Men di akuerdo ku nan a firma ta drenta di diesinku di mei 2019 i e ta terminá, ya, e ta kana bai te ku 31 di december 2022. De inzet is echter gericht op een structurele aanpak en gezamenlijke ambities voor 2040. Daarom werken we zoveel mogelijk met bestaande organisaties en programma's. Gefinancierd met structurele middels van onder andere OLB en VWS. Ke men di, e ta bisa tambe ku nan ta traha ku programanan, ke men di, òf ku federashonnan organisá, ya, i tambe ku programanan gefinancierd met structurele middels, ke men di, ku parti structural ke men di financiá dor esaki. Ke men di un dado momento tin un akuerdo firmá di Caribe Sport en Preventie Akkoord 2019, 2022 samen naar een gezonder Bonaire. Ta bon pa nos wak diputado Kroon pa nos puntr'é e akuerdo ku nan a firma kinanan huntu ku e parti di Nina den Heyer i despues a bin tambe minister Ministerio van Volksgezondheid, Welzijn en Sport, verantwoordelijker voor staatssecretaris P. Blokhuis, ya, kiko esaki ta nifiká? Pasobra, segun e eks presidente aki tambe di Federashon di Futbòl Boneriano, ku Boneiru ta hañando plaka, ya, pa hinka den deporte 2019 pa 2022. Kiko tin di bèrdat? Nos a rese parti, nos tambe ta komprondé ku tin un akuerdo akinan i ku tin sèn ta drai. Antobra ta kombini tòg ta subi atrobe un otro kon ta bisa atrobe? Un blief? Un otro belasting riba mesa ku tòg ku ta pensa ku hey nos ta bon bezig. Pregunta ta no, nos no ta bisa ku nos no ta bon bezig. Punta nos ta punta si tin un akuerdo firmá kon bini tòg ta subi belasting. Pa ku e parti di deporte, pa haña plaka pa deporte. Bon, laga nos lag'é, nos wak ku nos haña diputado Kroon. So wak ku nos ta haña e siman aki òf si esei ta muchu drùk, nos wak ku nos pone na liña mes. Puntra el ke sa di akuerdo aki. E mester por sa pasobra diputado di deporte ta. Ya. I mi ta kere ku nan lo usa Nia den Heyer kinanan, mirando ku e ta di gezondheid. Dominee ta p'esei su nomber ta parece den e parti akinan. Antobra of nos pone Nina den Heyer tambe pa nos puntra el ey. Tin un Caribe Sport en Preventie Akkoord akinan. Con kiko esey ta encera? Ya, kiko su contenido ta? Kisas ta un pagina so e ex presidente di futbol di Bonaire a usa, pero e tin mas pagina e acuerdo pa bladra den dje pa wak kiko ta pasando pa locual ta trata e parti ey. Bon, nos a trese un parti pa bo, ta bisa mi, Wòti bonochi, pero awor ki ta den dia, el a manda e anochi pa mi. Esaki ta un akuerdo ku a wòrdu firmá kaminda Hulanda lo yuda finansiá deporte i awor gobièrnu ta buska un manera di kobra belasting via otro medio riba e pueblo. Esaki ta hustu? Esaki ta e eks presidente di futbòl di Boneiru ta puntra. Ya ya. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte mas cu claro. A bisa bo cu nan a core cu Valverde. Valverde a bira Valrojo. Pasobra nan a mase na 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 e cosa keinta dje tante den Barcelona cu nan a sali cu Valverde. En ta berde ma el a bira rojo. Medio ora bira cu a bisa e su sea. Cora ta peliger, wel peliger pa Valverde. Y Valverde tin cu bay. Barcelona ta retirá Ernesto Valverde. El a bira Valrojo. Nan a kore ku Ernesto Valverde trese Quique Setien. Esei ta e DT nobo di Barcelona. Tin bo di haci. Valverde a keda den dos aña y mei. El a keda DT di Barcelona, pero bo mes sa ta resultado ta conta. Asina resultado no ta faborece mesora wif nan ta wif bo mesora ta negoshi cos ta. Ya. Sí. Mes cu mi ta bin pasa deporte akinan. Mi no ta produci nada, mi ta bin akinan ta pasa deporte. Nan ta bisa bo ya, bo cara ta nechi, het was goed en aardig, pero bo tin cu laga cay. No, wegwezen. Ya. Pasobra ta gasto tin cu bo. Anto ta esey ta pa loke ta pasa, mas cu claro. Pendiente tambe pa nos deportistanan cu nos falta di luna, cu ta dos. Despues pa nos bay cu nos deportista di aña. Ya, esaki ta tuma lugá San Valentino, dia dieskuater di febrüari. Awor, bo mester a reservá e fecha. Esunnan ku ta wòrdu invitá, kòrda bo ta tuende pa wòrdu invitá pasobra ku ta e sala na Apfoei ta karga tur hende. Ya, antobra pa asina i nos saka nos deportista di aña di e programa aki, di e radio emisora aki, ku ta Deporte Mi 94.7, ma den e ultimo añanan aki a bin ta tuma lugá kaba nos deportista di aña. Kos aki ta algu ku bon ta mira e grandesa, pero e ta un e ta un stimulo enorme pa lokual ta trata e parti sigur di deportistanan ku henter aña a destaká. Mas ku klar ta hopi nan ta ka destaká, tur esnan ka sali ke ainda kaba nan ta un ganador kaba. Nan ta un ganador kaba pasobra ku Fernando bo logra saka bo deportista di luna ta nifiká ku e luna ei sigur bo a bria, bo strea bria komo deportista mas ku klaro. Aparte tambe manera mi a bisa bo kaba di e skandal di hòrtamentu di seña den beisbòl di Grandes Liga, manager di gerente di general di Astros retirá. Wòrdu retirá ya. I tambe segun mi e doño di Astros tambe a haña manera un aña tambe. I nan a haña tambe manera un un multa tambe un poko pisai. E siguiente tambe ku nan ta menshoná tambe ku ta den e asuntu di e tempu ku tabata bench coach ta Alex Cora ku ta manager awor aki di Boston Red Sox ya tambe ta wòrdu menshoná den asuntu ei di òrtementi seña i Alex Cora awor nan ta bai pa Alex Cora ku ta manager di Boston Red Sox. E kos no ta fásil. Den beisbòl di Grandes Liga ta multanan bo ta haña masha pisá. Nan ta wèg bo tambe mesora ke men di nan ta hasi wega. Nan no ta hasi wega sigur e bannan den beisbòl di Grandes Liga. No lubidá ku e emisora di Weganan Olímpiko Tokio 2020 ta Bos di Boneiru 94.7. Ayera mi a manda un informashon pa bo kaba, òf personanan ku ta riba Facebook ku ta friends ku mi, kon e selekshon di vòlibòl di Venezuela pa di dos bia den historia di nan selekshon di vòlibòl maskulino a klasifiká pa Weganan Olímpiko di Tokio 2020. Riba tremendo presentashon di Venezuela i nan a sweep e selekshon di Peru tres nada. Umm wow ta wega ya y e venezolanonan ke remi mas por a mira algun replay ku ta tin sigur na kanal umm diesun tremendo kanal pa mi ku mi ta gusta wak awor aki tambe kanal diesun ya y tambe na Venevision. Eso mes a venezolanonan ta broma sin fin. Nan tin recht di broma tambe cu nan a yega ta Tokio 2020. Ya, bo mira con Venezuela ta ataca, nan liña di atake ta descomunal ruman. Di mes tin seleccionnan mas miyo cu Venezuela, mi no ta gaña, pero e liña di atake di Venezuela ta algo serio. Ya, serio mi peruanonan no por a keda cla ruman. Nan jump serve. Ta mortal tambe, durísimo. Bo ta mira ku e venezolanonan aki ta bon motivá pa bai Tokio 2020. I bon skit, pasobra bo ta haña tur informashon ya di Tokio 2020 aki na Bos di Boneiru 94.7 pasobra einan Weganan Olímpiko ta tuma lugá e aña aki, Tokio 2020. Falta tres minuut pa ta kuartu pa den studionan di mi 94.7, kuartu pa unu. Hopi a kere ku e derota ku SUBT a haña nan lo kore ku e DT di SUBT, pero Kenneth Maria ta sigui ku SUBT apesar ku primeramente tabata indiká otro. Men di Kenneth Maria ta sigui ya na timon di ekipo Barikaelnan di King Chan, SUBT. SUBT a pèrdè ku skor abultá nuebe pa nada kontra Centro Dominguito. Nan di Kenneth Maria su dianan ta kontá, pero ketu. Pero SUBT ainda drumi, ya. Nan no ta drumi. Un mediocampista colombiano a yega pa SUBT. Ya caba den weekend ey el a train. Mi mente den weekend cu a pasa ey el a cuminsa train. Un mediocampista colombiano a yega pa SUBT. Wak. T'esey t'e cosnan tin ora cu nos aki ta cera nos mes den un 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 kring caminda cu ya nos ta manera cu no nos mes hungadornan nos mes kico en berdad nos mes hungadornan prome lugar pero si bo trece hende bin hunga kinanan bala bo ta trece atraccion pa ku e públiko pa bai wak wega. Wak na Kòrsou, un mediokampista kolombiano a yega pa SUBT. Aki nan nan, no, kiko, tòrno, bo mester ingeschreven, bo mester skòrno, bo mester bolbe, bo mester kiko. Oké, ya, pero habri e posibilidat ku henter aña bo por bo por inskribí un hungadó ku yega. No den dos fase so, temporada abri awor aki, a sera temporada, no, bo por drecha bo team, ya, anto despues, a, pone abri atrobe mei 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 ora ku prome buelta kaba, anto bai final. E e ta e wak si tin un un colombiano, un argentino, un peruano, ya, noem maar op, bo mira un venezolano yega aki nan nan, e ta un atraccion pa un team, ya, e ta hinka gol, tur hende ta bai wak wega, ey, nan tin un colombiano den e team, ya, para keto amo. E homber ta katedra ta duna. Ban wak ki ta pasa awe nochi. Ban wak ken por par'é. Bo ta komprendé? Bo ta bo ta esi e e e wega mas interesante. Wak, tur kaminda wak. Awor aki e DT di e selekshon ya di Venezuela a tuma su retiro. Tuma su retiro. Bo ta mira kon nan a tum'é mesora. Key, el a bai Brazil ruman. Bira DT di Atletico di Mineiro. E DT cu tabata ta hiba Venezuela asina bon, ya, pasobra Venezuela su resultadonan a mehora di cielo pa tera den futbol vino tinto. Kico a pasa? El a bai Atletico. So el a bisa e no por traha asina, e no por traha den un forma cu mucho hende tin ta zeggen. No mire? Mucho hende tin ta zeggen esaki, esaki, esaya. El a bai Atletico di Mineiro. Atletico di Mineiro tumele como DT di un ekipo brasilero. Nos mester stop di sera nos mes, asina e futbol no por floresé. Pasobra si nos pensa ku nos mes ku nos mes ta keda un bala ginando, nos no ta krese. Duna e posibilidat ku hendenan por bin un bala djafó. Tòg tin plaka ta den futbol na Boneiru. Ta kumpra un hungador tantu sèn, ta hasi kiko ku tantu sèn, ta paga DT, ta paga ken, ta paga tòrno. Trese atrakshon pa futbol di Boneiru. Ya, trese atrakshon. Wak, mi ta ku un ehempel simpel. Biljart. A bin un hulandes europeo aki nanan, e sa un poko di biljart. Dapnan aki, sa ken ta tin kontakto kuné, pa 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 pa, nan a tuma e den un ekipo ku yama Sharpshooter. Ekipo mi mes ta presidente dje. Ora e gai aki a kuminsá tira biljart no, kel a kuminsá gana no. Ta mesora bo ta tende tur, ey, tin un makamba ta tira no, ta tira skerpi. Ta yena ta bin wak wenga pa mira e gai aki tira, ya, e makamba aki, ku e mes awor aki ta traha na Boneiru, e ta direktor di un hotel na e bannan na Belnem, pero e ta un atrakshon pa bo mira e tira, ya. Anto nos mester stop di sera nos mes, no kiko torno, meskos ya pasa den selekshon di Boneiru, e hungador ku a manda tur su CV. Tur su kos ta unda la un a bala kesaki kesaya kesaki kesaya. Bo ta punta un presidente di un federashon di Boneiru, no e ta haña ta bon pasobra nos hungadónan mes ku a un teraña kiko kiko. Stoi pensa chikitu. Stoi pensa chikitu. Pensa ke hungadó ke a manda pasobra ke hunga pa selekshon di Boneiru. El a manda tur su rekisitonan. Bo ta bo ta bira man ki bo ta hasi? Bo ta hasi un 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 onderzoek men ta bisa. Bo ta hasi un. un inspekshon ku bèrdat e CV ku el a traha aki e ta kuadra. Bo ta kuminsá yama e e diferente klupnan i nannan òf hendenan ku tin kontakto ku e klupnan i puntra e hungadó ke un guinanan, el a un guinanan, el a un guinanan, ta-ta-ta-ta-ta. Ah no, e ta oké. Tur e loke ku el a skibi aki ta bèrdat. Bo mester trese hungadó aki Boneiru. Ya. Òf bai kamin ke ta. Lèf mei, bai kamin ke ta, bai mira ku mi ta hunga bala awor aki. Ki kualidat esei tin? Bai ku hende tambe ku sa di futbòl tambe. Ya. Ki kualidat esei tin? Bira man e hungadó di Boneiru Stasi. Bon, ta hunga pa Kòrsou mi ta komprendé. Pero òl bei òl, ta hungadónan ku no mester a wak kaba un ratu. Ya. Tin mas hungadó di Boneiru sigur ku ta hunga bala. No mester wak ku nan ta interesá pa bin hunga pa e selekshon di Boneiru. Ki nos ke keda hunga? Den C eibou nan nos ke keda hunga den C eibou? Ora bon, Kòrsou ta hunga den A, ku ta hopi profeshonal. Ta profeshonal nan ta. Aruba ta hunga den B, el a babi in C. Ki nos? Nos tin ke subi di C bai B? Òf ta e bounan nos ke keda hunga bala? So den a parti, den e asuntu di Concacaf akinanan, ya, den e asuntu di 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 Nations League òf mi sa ta ki ki asuntu ei, Kòrsou ta hunga ariba, Aruba ta hunga den B, Bonaire ta hunga den su i mas abou, den C. No mester grow up no. Kon nos ta grow up? Buska un adorno di Boneiru ku ta hunga den eksterior. Wak ku nan no ke bin bin hunga pa e selekshon di Boneiru. Stòp di pensa chikitu, ya. Pensa den grandi un ratu. Anto e presidente einanan onvoldoende completamente pa señor Valentin. Onvoldoende. Ya. Pasobra, no, nos hungadornan mes con henter aña kico tòrna. No! Si nan mira asina na Kòrsou di di bo ta kere nan por hunga den awor aki? Ku nan hunga pensa asina na Kòrsou, bo ta kere nan por hunga ei riba nan awor aki kaminda nan ta hunga? Niun hende ta reclama. Al contrario, na Kòrsou ta gloria na gloria. Wak Kòrsou hunga kontra di Costa Rica. Wak kon e stadion ta ta. Bala bala. Ta tin kaminda pone un veneta. Pero nomber di Kòrsou a zona tur kaminda. Kòrsou kontra Costa Rica. Kòrsou kontra Merka. Ya. Tur kaminda. Bo ta haña filmashon, ya, riba kanalnan hulandes. Bo ta haña filmashon di diferente kanal ku ta mustra bo ora Kòrsou tabata sali for di nan hotèl pa bai hunga kontra e selekshon merikano. Serio, rumannan, si nos pensa asina nos no ta yega. Hamas i nunka, mi ta muri bai nos no ta yega. So nos a pensa muchu, ai, no, kiko torno bolbe, mester buska un excuse, mester hasi kiko, mester hasi torno. Pensa manera hende ku por ku tin dos plaki sinti. Ya. Feliciano, dies pa, anto mi ke hasta un lus a sende pafó e Feliciano. Tin manera un lus berde a sende. Balberde a bai, pero lus berde si keda sende studio aki. Hasta bai ke parti final di nos edicion di Deporte pa awe, mi 94.7. Y nos ta back nos edicion final di Deporte Saludo pa mi amigo Vladimir. Vladimir, Vladimir Clarenda. Vladimir di mester cambia e board completo. Ta significa board di FFB. Se cambia completo. Abri mente bera Vladimir. Un homber cu ta biba na Jakarta ruman. Jakarta ora ki ta marduga. De homber ki ta sinta scucha deporte mi 94.7. Un saludo pa Vladimir Clarenda. Párate quieto. Hamba ki constante ta manda masha hopi informacion pa mi Vladimir. Un danki ruman. Tur e informacion ke ta manda pa mi. Masha hopi informacion valioso ta manda. Ya. Ora nan a retira Valverde ayera mesora el a manda pa mi. Nan a retira Valverde. Valverde a wordo retira. Ya. All be all. Casnan comercial ta na caminda. Pa nos cera nos seccion di deporte pa awe. Deporte mi 94.7. Taba bully amo. Bully awe den front page amo. Si, primo bully awe den front page awe. Primo bully. Primo. Primo bully, bully. No. Otro bully. Ah, no, hopi bully tin. Si, si, si. Primo bully den front page awe. Bon tardi. Casnan comercial ta na caminda. I mas ku klaro Wataria Burger tabata bin kore e burgernan juicy juicy. Wataria Burger pa mesa ku un tema di edifisio nobo ku nan ta den ya Wataria Burger mas ku klaro. So ta yama nos awor aki por fabor. Ah un saludo pa Wincho, Wincho hasi aña weon. Se Wincho, Wincho, Papi Wincho, nan dice, Papi Wincho, sa ke yam'é Papi Wincho. Se, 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 Wincho pa hasi aña, manda koe bebe, koe kome, si. Ma den hende por hasi aña seko asina, eh. E kansa mi, am. El a mata un karné, mi sa ta kere karné bai grill. Koe lama, bo ta kome, bo ta kome karné. Ai, ai, ai. Skrem su kos ei. Wincho, Filefran ta wara skrem su kabaron aki. Anto ka langosta. Wataria Burger. Nan pega ku Plaza di Piskai, ku despues riba Plaza di Fruta ei. Nan skuin tegenover nan bo ta yama ku Wataria Burger. Bai purba e burgernan. Esun nan mihó di Bonaire porque e burgernan juicy juicy di Wataria Burger. I tambe carniceria latino tambe cu su carninan fresco fresco ta warda bo. Mi haci bo compra nan den luna di januari aki den pakete. Esa luna di januari semper ta bay un luna un poco pisa e nan gasta poco placa den december e luna cu ta gasta mas tanto placa. Anto nan tin pakete special pa bo pasa e lunanan e dianan cu ta 31 dia. Awor den januari aki e paketenan di carniceria latino. 717 84 12 ta mi telefon. New World Supermarket serka Long Chun Chang Zeng, e chines sin sèn, tambe ta warda bo. Bin buska bo komestibelnan, bin buska bo porta i bentana di aluminio, bin buska bo tegels, bin buska bo kamara ku bo tin mester pa bo mester rònt bo kas tin kamara. Si, si, e tin tayer tambe ta bende, tayer, tur size di tayer tambe, New World Supermarket. Bo mester ta manda un zeekat, no? Manda un zeekat, mi amigo Long ta. Ken bende awe esaki ta bende esei mañan, ta bende esei, si manda un zeekat, si, klaro. E Ackerman Auto Supplies tambe ta huntu ku nos ku nan Hyundai, Mitsubishi i tambe Ford modelnan 2020 a kaba yega ke men di bin apresiá e modelnan 2020 di Ackerman Auto Supplies. Mas ku klaro ku nan telefòn shete no shete ochenta i seis seis shete. Un pabien pa nan, nos a mira nan a entregá Justitiële Inlichting Caribisch Nederland un tremendo auto nèchi lo subi plaza nos a mira e kore riba karetera di Boneiru e Hyundai blou ku blanku e sumamente bunita i tambe nos tin tambe di Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto spark plug platina condenser bearing pump tias Napa ta keda Napa no lubida ta den miño zeta washé motor ku ta Valvoline di Napa Auto Parts. I tambe JC Herrera ku su Amstel, su Heineken, su Vitamal, su Malta Amstel, su San Pellegrino, su Juice Ever Fresh i tambe su Ponche Bonaire, su Zeta di Oro, tur esakinan di JC Herrera. JC Herrera, ayina na Kaya Amsterdam. JC Herrera ta koperá tur luna ku e deportista di luna ku Vita, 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 Vita Malt. I tambe nos a tambe di Weima Boneiru ku kantidat di special e dianan aki na Weima Boneiru. Tin kos di na 50%, tin kos ku nan ta baha pa bo te ku 30% di deskuento. I no lubida riba e tremendo fèrf Valspar. Esaki ta e fèrf ku a yega i a pega ruman. Simplemente e fèrf ku hopi hopi fèrfdó ta bisa bo ta esaki ta e fèrf Valspar. Fèrf tremendo ku ta bende sin fin. Bo mester sa, nan tin karetia, na Aruba nan ta bisa garoshi, nan ta bisa krewa, pero karetia. Nan tin karetia, nan tin tambe voegcement, nan tin bout ku mur, nan tin tambe tur kos pa gas, nan tin tur kuashi ku bo tin mester i tambe na Weima nan ta agente tambe di e tremendo generatornan ku ta Furman. Ya, Furman tremendo generator ku bo ta haña kumpra na Weima Boneiru. Special Security Services, bo mester sa seguridat, laga nan man di e nan eksperto di Special Security Services. Bo tin ku transportá plaka, no laga ken ku ta transportá e plaka pasobra a lo largo e plaka no ta yega su destino. Pero Special Security Services tin ekiponan i trùknan blindá ku ta transportá e plaka pa bo den un moda safe. I bo ta mira tambe ku mayoria banko aki na Bonaire ta nan ta hasi uso di Special Security Services pa yena bankomatikonan pasobra nan tin ekipo adekuá. Tur esakinan di Special Security Services lo pa Benito Dirks. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real rònt Bonaire tin Loteria Spavo Real nochi. Bo por bo suerte wek aba nochi. No, ayera. Ayera. Kua bai malo awe por bo suerte nochi. Kambia di kantor e numero. Loteria Spavo Real. Pavo Real ta 14 80 den kabesa ayera. 97 6 3 keda Kòrsou. Anto 34 0. 14 80 bo ta serka si. Mas leu si si. Of nos tin weki numero Bonaire tambe 02 52 den kabes. Dieshete af diesinku shete un di dos i seis shete 33 edat di homber den bom 33 ya bo sa tur esakinan pa fin na kortesia di Loteria Spawo Real i si bo ke kumba numer awor aki. E kantor ku ta abri fo'i trempan ta esun pegá ku pachi. No den pachi, pero pegá ku pachi. No pasa e kantor frobei bisa kantor e number bo a bai. Ya, esun pegá pegá i ta esei ta abri serka Shanilis Kroon. Einan bo ta kuma. Si, bo por sigui bai no. Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil Pòmp Stashon Rincon. Gasolin, gasoil, kachi telefòn, bòt di gas chikitu ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta serka ai serka Aredis Gulu na Pòmp Stashon Rincon. Era e pòmp anochi bira lat ochor ku nan sera bo por sigui ten tambe ku bo karchi di banko mas ku klaro. Fábrika di Blòki Balentina, Nan a kuminsá traha blòki kaba, blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, Fábrika di Blòki Balentina. Sa lo pena di Balentina tambe. Ora bon tin Clementina, tin Martina, tin Albertina. Wak pa bon pèrdè plaka. Esun ku ta bende blòki su fam ta Balentina. Ya. I tambe nos tin di Punta Blanco Chicken Farm, p'e webunan mas tierno, mas dushi di mundu, tin webunan di win. Mucha skol nan mela kasa ku webunan di win ta dushi. Pero mas ku klaro si, esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Bruin. Ya, bo bai bai kumpra webu otro kaminda, bo haña webu blanku. Si, di Jan Blok, si. Auto City BV, Auto City ku Honda, Chevy, Suzuki, tambe Isuzu. Bo mester sabe wak e modelnan 2020 ku Auto City ta ofresé bo. E no lubidá tambe ku e Isuzu den pikòp ku nan tin ku ta diesel, e un di mihó ku tin rumannan. No tin mihó pikòp diesel na Boneiru ku ta Isuzu di Auto City. Bonaire Builders BV, kasnan ta kedando kla na kaminda bai Nieuw Amsterdam, masha bunita mes i pronto lo tin apertura i e entrega di e kasnan na Nieuw Amsterdam. Bonaire Builders BV ku Herbertje de Jong na kabes, nada no por bai robes. Quiter pa tur heavy equipment, loader, bobcat, excavator, walls, tur esaki na Quiter. Porta y ventana di aluminium tambe na Quiter NV. Y no lubida nan keda pega cu Tung Fong Store. Y Tung Fong Store bo mesa bo ta buscando cos despensa pa carnaval, anto ta Tung Fong Store. Bo ta buscando algo di San Valentino tambe, bo ke sa fecha en pan, ya. Tung Fong Store, ya, pa San Valentino. Carnaval tambe, tur loke bo tin mester pa carnaval, pa bo grupo luci den e marcha 2020, ta na Tung Fong Store bo mester ta. Flamingo Communication di Bert Bergman, trahando buki di bondboek, flyer, banner y tambe stempel cu tur eseynan, visita kaart tur eseynan, Flamingo Communication. Nos Strea, bo sa 25 dòler bo por kumpra riba un punto di benta di Nos Strea. Ora ta trata di kumpramentu di number, Nos Strea. Y no lubida e kantor pegá ku nadie. Ay ay ay, mi ta bisa bo den Kaya Merenciani, kampeon mundial, Nos Strea. Saludo pa Elia. Einan na na Nos Strea, Kaya Emerenciana. Y Flamingo parti renta pa stoel, mesa, pai, mesa, tent, shave, vender, chayoba, stack grill, pa casamento, divorcio, hacimento di 50 aña. Tur esakinan Flamingo Party Rentals. Caribbean Laundry Services, bo paña ta bon labá dor einan di Caribbean Laundry Services. Sea full service of self service, Caribbean Laundry ta ei pa bo pegá ku stadion di playa. Y Magazine Rey cu nan tremendo tremendo marshe No Shilea preparao pa e prome marshe di aña 2020 No Shilea di Magazine Rey. Y cria bon pa tur cuminda pa bestia, cacho, pushi, cabay, cabrito, carne, baca, toro, flamingo, no flamingo ta proteha. Y tambe por whisky cu tur eseynan cria bon. Un ora bati no hay tiempo para mas, di parti nos tur cu a traha pa bo awe, Feliciano da Silva piloto tras di control y bo servidor Watty Cristobal Sandoval Emerenciana. Ken nos tin awe como invitado? Cheryl Cuidado, presidente di AFBW. AFBW, presidente nobo di AFBW. Tremendo. No perdié, perdié pa bo pèrdè. No chibi na caminda cu su Trai Noticia. Duike, duike. 94.7.